La mort des amants. Nous aurons des lits pleins d'odeurs légères, des divans profonds comme des tombeaux, et d'étranges fleurs sur des étagères, écloses pour nous sous des cieux plus beaux. Usant à l'envie leur chaleur dernière, nos deux cœurs seront deux vastes flambeaux, qui réfléchiront leur double lumière, dans nos deux esprits ces miroirs jumeaux. Un soir fait de rose et de bleu mystique, nous échangerons un éclair unique, comme un long sanglot tout chargé d'adieu. Et plus tard un ange entr'ouvrant les portes, viendra ranimer fidèle et joyeux, les miroirs ternis et les flammes mortes. La mort des pauvres. C'est la mort qui console hélas et qui fait vivre. C'est le but de la vie et c'est le seul espoir, qui comme un élixir nous monte et nous enivre, et nous donne le cœur de marcher jusqu'au soir. À travers la tempête et la neige et le givre, c'est la clarté vibrante à notre horizon noir, c'est l'auberge fameuse inscrite sur le livre, où l'on pourra manger et dormir et s'asseoir. C'est un ange qui tient dans ses doigts magnétiques le sommeil et le don des rêves extatiques, et qui refait le lit des gens pauvres et nus. C'est la gloire des dieux, c'est le grenier mystique, c'est la bourse du pauvre et sa patrie antique, c'est le portique ouvert sur les cieux inconnus. La mort des artistes. Combien faut-il de fois secouer mes grelots et baiser ton front bas, morne caricature, pour piquer dans le but de mystique nature, combien aux mots carquois perdre de javelots. Nous userons notre âme en de subtils complots, et nous démolirons maintes lourdes armatures, avant de contempler la grande créature, dont l'infernal désir nous remplit de sanglots. Il en est qui jamais n'ont connu leur idole, et ces sculpteurs damnés et marqués d'un affront, qui vont se martelant la poitrine et le front, n'ont qu'un espoir étrange et sombre capitole, c'est que la mort, planant comme un soleil nouveau, fera s'épanouir les fleurs de leur cerveau. La fin de la journée. Sous une lumière blafarde, court, danse et se tord sans raison, la vie, impudente et criarde. Aussi, sitôt qu'à l'horizon, la nuit voluptueuse monte, apaisant tout, même la faim, même la honte, le poète se dit enfin. Mon esprit, comme mes vertèbres, invoque ardemment le repos, le cœur plein de songes funèbres. Je vais me coucher sur le dos et me rouler dans vos rideaux, ô rafraîchissantes ténèbres. Le rêve d'un curieux. A.F.N. Connais-tu comme moi la douleur savoureuse, et de toi fais-tu dire, ô l'homme singulier? J'allais mourir, c'était dans mon âme amoureuse, désir mêlé d'horreur un mal particulier. Angoisse et vif espoir, sans humeur factieuse, plus allait se vidant le fatal sablier, plus ma torture était âpre et délicieuse, tout mon cœur s'arrachait au monde familier. J'étais comme l'enfant avide du spectacle, haïssant le rideau comme on hait un obstacle. Enfin la vérité froide se révéla. J'étais mort sans surprise et la terrible aurore m'enveloppait. Et quoi, n'est-ce donc que cela? La toile était levée et j'attendais encore. Le voyage. À Maxime Ducamp. 1. Pour l'enfant, amoureux de cartes et d'estampes, l'univers est égal à son vaste appétit. Ah, que le monde est grand à la clarté des lampes, aux yeux du souvenir que le monde est petit. Un matin nous partons, le cerveau plein de flammes, le cœur gros de rancune et de désirs amers, et nous allons suivant le rythme de la lame, berçant notre infini sur le fini des mers. Les uns joyeux de fuir une patrie infâme, d'autres l'horreur de leur berceau, et quelques-uns, astrologues noyés dans les yeux d'une femme, la Circé tyrannique au dangereux parfum. Pour n'être pas changé en bête, ils s'enivrent, d'espace et de lumière et de cieux embrasés. La glace qui les mord, les soleils qui les cuivrent, effacent lentement la marque des baisers. Mais les vrais voyageurs sont ceux-là seuls qui partent, pour partir, cœur léger, semblable au ballon. De leur fatalité jamais ils ne s'écartent, et sans savoir pourquoi disent toujours « allons ». Ceux-là dont les désirs ont la forme des nus, et qui rêvent ainsi qu'un conscrit le canon, de vastes voluptés, changeantes, inconnues, et dont l'esprit humain n'a jamais su le nom. 2. Nous imitons, horreur, la toupie et la boule, dans leurs valses et leurs bonds, même dans nos sommeils. La curiosité nous tourmente et nous roule, comme un ange cruel qui fouette des soleils. Singulière fortune où le but se déplace, et n'étant nulle part, peut-être n'importe où l'homme, dont jamais l'espérance n'est lasse, pour trouver le repos court toujours comme un fou. Notre âme est
Un trois-mâts cherchant son Icari. Une voix retentit sur le pont. Ouvre l'œil. Une voix de la Une, ardente et folle, crie. Amour, gloire, bonheur, enfer, c'est un écueil. Chaque îlot signalé par l'homme de vigie est un Eldorado promis par le destin. L'imagination qui dresse son orgie ne trouve qu'un récif aux clartés du matin. Ô le pauvre amoureux des pays chimériques, faut-il le mettre au fer, le jeter à la mer, ce matelot ivrogne, inventeur d'Amérique, dont le mirage rend le gouffre plus amer. Tel le vieux vagabond, piétinant dans la boue, rêve le nez en l'air de brillants paradis. Son œil ensorcelé découvre une capoue, partout où la chandelle illumine un taudis. 3. Étonnants voyageurs, quelles nobles histoires, nous lisons dans vos yeux profonds comme les mers. Montrez-nous les écrins de vos riches mémoires, ces bijoux merveilleux faits d'astres et d'éther. Nous voulons voyager sans vapeur et sans voile, faites pour égayer l'ennui de nos prisons. Passez sur nos esprits tendus comme une toile, vos souvenirs avec leur cadre d'horizon. Dites, qu'avez-vous vu? 4. Nous avons vu des astres et des flots, nous avons vu des sables aussi, et malgré bien des chocs et d'imprévus désastres, nous nous sommes souvent ennuyés comme ici. La gloire du soleil sur la mer violette, la gloire des cités dans le soleil couchant, allumait dans nos cœurs une ardeur inquiète de plonger dans un ciel aux reflets alléchants. Les plus riches cités, les plus grands paysages, jamais ne contenaient l'attrait mystérieux de ceux que le hasard fait avec les nuages, et toujours le désir nous rendait soucieux. La jouissance ajoute au désir de la force. Désir, vieil arbre à qui le plaisir sert d'engrais, cependant que grossit et durcit ton écorce, tes branches veulent voir le soleil de plus près. Grandiras-tu toujours, grand arbre plus vivace que le cyprès? Pourtant nous avons avec soin cueilli quelques croquis pour votre album vorace, frères qui trouvez beau tout ce qui vient de loin. Nous avons salué des idoles à trompe, des trônes constellés de joyeux lumineux, des palais ouvragés dont la féerique pompe serait pour vos banquiers un rêve ruineux. Des costumes qui sont pour les yeux une ivresse, des femmes dont les dents et les ongles sont teints, et des jongleurs savants que le serpent caresse. 5. Et puis encore. 6. Au cerveau enfantin. Pour ne pas oublier la chose capitale, nous avons vu partout et sans l'avoir cherché, du haut jusqu'en bas de l'échelle fatale, le spectacle ennuyeux de l'immortel péché. La femme, esclave vile, orgueilleuse et stupide, sans rire, s'adorant et s'aimant sans dégoût, l'homme tyran goulu, paillard, dur et cupide, esclave de l'esclave et ruisseau dans l'égout. Le bourreau qui jouit, le martyr qui sanglote, la fête qu'assaisonne et parfume le sang, le poison du pouvoir énervant la despote, et le peuple amoureux du fouet abrutissant. Plusieurs religions semblables à la nôtre, toutes escaladant le ciel, la sainteté, comme en un lit de plumes un délicat se vautre, dans les clous et le crin cherchant la volupté. L'humanité bavarde, ivre de son génie, et folle maintenant comme elle était jadis, criant à Dieu dans sa furibonde agonie, « Ô mon semblable, ô mon prêtre, je te maudis !» Et les moins sots, hardis amants de la démence, fuyant le grand troupeau parqué par le destin, et se réfugiant dans l'opium immense, tel est du globe entier l'éternel bulletin. 7. Amer savoir, celui qu'on tire du voyage. Le monde monotone et petit aujourd'hui, hier, demain, toujours nous fait voir notre image, une oasis d'horreur dans un désert d'ennui. Faut-il partir, rester, si tu peux rester, reste. Pars s'il le faut, l'un court et l'autre se tapit, pour tromper l'ennemi vigilant et funeste. Le temps, il est hélas des coureurs sans répit, comme le juif errant et comme les apôtres, à qui rien ne suffit, ni wagon ni vaisseau. Pour fuir ce rétiaire infâme, il en est d'autres, qui savent le tuer sans quitter leur berceau. Lorsqu'enfin il mettra le pied sur notre échine, nous pourrons espérer et crier en avant. De même qu'autrefois nous partions pour la Chine, les yeux fixés au large et le cheveu au vent. Nous nous embarquerons sur la mer des ténèbres, avec le cœur joyeux d'un jeune passager. Entendez-vous ces voix charmantes et funèbres, qui chantent par ici, vous qui voulez manger. Le lotus parfumé, c'est ici qu'on vendange, les fruits miraculeux dont votre cœur a faim. Venez vous enivrer de la douceur étrange de cet après-midi qui n'a jamais de fin. À l'accent familier, nous devinons le spectre. Nos Pylades là-bas tendent leurs bras vers nous. Pour rafraîchir ton cœur, nage vers ton électre, dit celle dont jadis nous baisions les genoux. 8. Ô mort, vieux capitaine, il est temps, levons l'ancre. Ce pays nous ennuie, ô mort, appareillons.
Si le ciel et la mer sont noirs comme de l'encre, nos cœurs que tu connais sont remplis de rayons. Verse-nous ton poison pour qu'il nous réconforte. Nous voulons, tant ce feu nous brûle le cerveau, plonger au fond du gouffre, enfer ou ciel, qu'importe, au fond de l'inconnu pour trouver du nouveau.